Shey person go wey fine no go. Sit down there, sit down there, sit down there. Call that girl for me, call that girl. Where you? Come here. Come on, come here. Papa dey call you, you no wan come, abi? Papa dey call you, you no wan come. Come on, come here. You dey, come on, get that girl here. Come on, come here. Sister, come here, come dey do small. See, do face. Bring, go and drag that girl here. Make I see that phone. Make I see that phone. Make I see that phone. See my chairman dey tell you something. Dey, come on, give. Make I see that bag, abeg. I search am, search am, make I know wetin dey. I go watch you slap now. Come on, come on there. Oh boy! Sir, it's not my money now, sir. It's not my money. Come on, this girl. Wetin dey there? Sir, it's not my money. Carry, carry, carry. Come on here. Eh, dey go, dey go. Come on here. Come on, dey go, you dey craze. Come on here. Come on here. Make I know this. Okay, stop. Come on. Papa, you dey. Oh boy. Oh boy, na major harm o. Hey. See better. You go. Make I hold the two of them first. If I steal me one, man. Now, no, we never sell am now. We go sell the kapa now. Calm down. How are you? Oh boy, na major loot o. Oh boy, na major loot o. Na Go where now? Oga, no dey push me now. Where are you taking me to now? Oh. Oga, it's my banana that you are licking o. This woman dey go. Give me my banana now. You dey struggle with banana again? Make I sit down here. Look at shit here now. Sit down now. Now sit down. And leave this your banana. Leave am now. This place too dey smell. Sit down. Get money to eat banana for this kind economic fuck up wey we dey for Nigeria. Where your husband dey? My husband. Where your husband? Person wey give you belle. Yes. My husband dey now. Where he dey now? You know say na we don. You know. My husband don have money o. Abeg carry phone call am. See, you see this river? You see this river? You see am? You see as e big like this? We go drown you inside this river o. Throw you enter there. We go throw you enter this river o. If you call am, call your husband. Carry phone, call am. Call am. Put him number now. Tell am say they don kill you. They don kill you. And wetin we need na 30 million naira. Eh? Now you no know say na two people go carry. You go carry. Tell am say they carry you. They carry you. 30,000, you no go even see. They got 30. This woman dey like dey stubborn. Take na. Anything wey you see, you take am like that. Oga, we don kidnap wife. Leave am, he go call back. You know. He cut the call. He cut am. The man cut the call. You for call am back. You for call am back. Leave am, he go call back. He go laugh. He go no be person wey him wife dey carry belle. He go call back now. No worry, he go call back. When he look for him, call am. You get wetin I wan tell am. Call am. When he look for him wife, he no see. He go call back. Call am. Ma, full am. Call am. Hello? Hello, Oga? We don your wife. Your wife is under ransom now, and if you want to see her, na two people we hold, your wife and your future pikin. So if you want to see her now, just arrange the sum of 30 million and keep it. I will call you and tell you where you go carry the money come. Ebelebe. Yes, yes, like now. We are not joking o. If you don't do it, we will throw your wife and your unborn baby, throw it inside the river now. You dey hear her voice? Talk, you dey shout. You no dey hear her voice? Madam, shout now. Ah! You dey hear am? You know, Oga, take am easy, dey tie my eye. You dey hear her, you dey hear her voice? Oya, madam, talk, talk. Talk well. Oga, dey where you dey. Nothing dey happen. See the place. Nothing do me. See, Oga, we don kpai your wife. See, your wife don comot. They never kpai me. You no go see your wife again o. Shut up. You no go see your wife again o. Arrange 30 million. Arrange 30 million cash. No mind them. If you see, I go wound this woman. Arrange 30 million. Eh? If you no do am now, see, you hear? Good, good, good. No come, no come. I dey fine. Nothing dey do me. Oga, Oga, no listen to this woman o. We hold her, we hold her like this now. So you make I talk to am. Oga, abeg, leave this woman o. Leave am, leave am. She carry belle. Leave am. You know say people wey carry belle dey talk anyhow. Understand? Wetin we need na 30 million. I'm okay. Don't mind. Wetin be say you dey okay? Wetin be say you dey okay? Oga, this woman no dey okay. She no dey okay. We carry am. We carry am. We carry am. We keep am one side. She no dey okay. I'm fine. This sun is too much here. You people should find where sun no dey keep me now. This thing is tight on me o. Oga, why una no dey talk again? Where una dey? Make una no leave me here comot o. Oh. Man. Oh boy. Guy don come. 30 million, no be small pikin. E dey road dey come. You see as the man dey shake, dey come dey shout. Don't kill my wife. Don't kill my wife. Man, I no understand that woman. That woman dey very stubbornness. That woman. As in, eh? We no dey fear these days o. I no even know whether we get any gun. We no get. This fine o. You sure say you no go hurt her? This one go well. Boy, this your food dey enter my eye o. Make I buy, make I call for your, make you drink, make you shine eye now. No, oh, come, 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 make I wash my hand. Come now. Oga, na here una dey. Wetin you dey do here na? Ah ah. I see say una come eat. I say make I come join una na. Hey! How that woman take enter? Boy, I no know. I no know how that woman take enter here o. Because I say make I wash my hand. You see how she take enter. You see I no see anybody. That one dey, that one na spirit. Ay, Jesus Christ. Wetin we wan use our hand go carry problem now come? Which kind problem this one? Shey Why una dey run now? Hell. Hell. Come, calm down, no run, no run, no run again, abeg. Come. I no dey pursue una. The spirit. I no dey pursue una. Na just, no na, I dey beg una. Me too, I dey beg una. Na just small money wey I wan take chop. Abeg, oga, me too, I dey kneel down dey beg una. Na small money. Oya, na small money wey I wan take chop. Na I dey beg. Abeg, make una find me small money wey I take chop. Don't worry, I go manage this one. No, don't worry. This one dey okay, okay. Make una no dey run again. Say we no go see you again. No, I no go follow una again. Na just small money. This thing na something wey you suppose settle amicably. If to say una give me this thing that time wey una dey tell my husband make him bring 30 million, I for no dey follow una up and down. Thank you, ma. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. You don't know. You don't know why it's going on. Ah, ah. Ah ah na. Thank you, yeah? Bye. Nonsense. Una wan kidnap. Which kind bad market be this one? Which kind bad market be this? Who be that woman sef? Wetin dey pain me na why you go carry the whole money give am? There are eyes in the cloud. You better be wise. He searches the soul. Hello, my people. Please, guys, we dey beg una. Na beg we dey beg. Make una share this video. Please share this video. If you don watch am finish, please share am. Abeg. Like, comment, share. Very important. Please follow our page. Thank you.